A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv nzuonx daaih, daaih taux Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx caux jienv hoqc hiuv. Ih zanc mbuo aav lamh taux setv mueiz naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou se yiem da'3 zaang. Yiem naaiv da'3 zaang nyei hoc-dauh se gorngv taux douc waac mienh baengh orn nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en nzie jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi. Yaac laengz zingh Ziouv ziux goux mienh muoz-doic maaih Ziouv nyei baengh orn, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih, duqv juangc jienv hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou taux naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou. Ih zanc yie mbuo hoqc daaih taux da'3 zaang. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, lengc jeiv tov Ziouv gunv jienv yaac dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih hiuv duqv nzengc Ziouv nyei zien leiz. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie mbuo hnangv, yie mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Tov Ziouv longc bun yie maaih waac haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh. Maiv daan hnangv naaic, aengx bun muangx nyei mienh, Ziouv koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo zipv Ziouv nyei waac weic ceix ninh mbuo ganh nyei lingh wuonh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv. Maiv daan porv mengh nyei mienh caux muangx nyei, yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev, dongh haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac bun ninh mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih taux Haa^mbaa^gukc da'3 zaang. Yiem naaiv da'3 zaang nor, mbuo gorngv taux douc waac mienh baengh orn nyei hnyouv. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang gorngv taux Haa^mbaa^gukc nyei maengc maaih camv nyungc goiv yienc. Zuov taux da'3 zaang nqa'haav laai nyei waac, mbuo oix buatc ninh longx nyei za'eix fai ninh longx nyei eix leiz. Naaiv buonv sou jiez gorn se nzauh nyiemv. Haa^mbaa^gukc maiv mengh baeqc ziex diuc. Ninh naaic Tin-Hungh mv baac ih zanc setv mueiz se maaih njang-laangc a'hneiv, longc nzengc qaqv cengx Ziouv, njien-youh orn-lorqc cengx Ziouv. Meih maiv haih buatc haaix dauh hnangv naaiv buonv sou setv mueiz. Setv mueiz waac maaih sienx fim ndongc naaiv nyungc wuonv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh longx haic bun taux mbuo. Maiv gunv jiez gorn nyiemv jienv, mv baac setv mueiz njien-youh orn-lorqc. Mbuo haih bun nqoi naaiv zaang benx buo douc. Yiem da'1 mingh taux da'2 yiemc, douc waac mienh daux gaux nyei waac. Yiem da'3 mingh taux da'7 yiemc, gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem da'8 mingh taux da'9 yiemc, gorngv taux douc waac mienh souv wuonv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Douc waac mienh daux gaux nyei waac yiem da'yietv yiemc Ging-Sou hnangv haaix gorngv. Haa^mbaa^gukc Sou da'3 zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou gorngv, Naaiv se Ziouv nyei douc waac mienh Haa^mbaa^gukc daux gaux nyei waac ziux Si^gi^o^notv Nzung. Si^gi^o^notv naaiv se gorngv taux nzung. Mienh hnamv daaih naaiv joux waac tengx baaux nzung nyei mienh hiuv duqv hnangv haaix nor baaux, fai benx cuotv nzung nyei qiex. Dauh baav yaac hnamv daaih benx nzung longc baaux nzung nyei ga'naaiv. Yiem Singx Nzung Sou mbuo yaac buatc maaih naaiv joux waac, Singx Nzung da'7 zaang, longc naaiv joux benx domh hoc-dauh. Hnangv naaic, naaiv joux se biux mengh taux nzung nyei jauv. Haa^mbaa^gukc daux gaux benx Hipv^lu waac nyei nzung, benx ceng Tin-Hungh kuh muangx jiex nyei nzung. Haa^mbaa^gukc nyei maengc goiv yienc camv, buangh jiex nyei gengh mbuoqc horngh haic. Ninh yiem gu'nguaaic lauh longc noic zuov Tin-Hungh dau, zoux bun ninh maaih zien sienx fim, yaac buatc zinh ndaangc ninh maiv haiz maiv hiuv jiex nyei sic. Ziux mbuo buatc nor, setv mueiz naaiv zaang fiev gorngv bun taux dorh nzung nyei mienh longc patv nyei jaa-sic. Hnangv naaic, naaiv zaang gorngv taux ninh patv nzung nyei jaa-sic, baaux njien-youh haic nyei nzung. Yie hnamv daaih Haa^mbaa^gukc fiev Si^gi^o^netv Nzung naaiv joux waac weic bun hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor baaux. Ninh mbuox gorngv oix zuqc patv baaux nzung nyei jaa-sic caux baaux naaiv diuh nzung. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, O Ziouv aac, yie duqv haiz meih nyei mengh hoc. O Ziouv aac, yie haiz meih zoux nyei gong ziouc gamh nziex haic. Tov yiem yie mbuo nyei lungh ndiev aengx zoux hnangv zinh ndaangc zoux nyei. Yiem yie mbuo nyei lungh ndiev tov biux mengh cuotv daaih bun mienh hiuv. Meih qiex jiez nyei ziangh hoc tov jangx jienv korv-lienh yie mbuo. Haa^mbaa^gukc nyei nzung kuh muangx haic. Yie hnamv daaih ndo wuov muangx nyei mienh a'hneiv nyei. Naaiv benx kuh muangx yaac daux gaux waac. Ninh gorngv, Yie duqv haiz meih nyei waac. Tin-Hungh mbuox ninh, Yie oix bun meih yiem laauh gu'nguaaic, bun meih kaux sienx fim, bungx laangc yie. Meih hnamv daaih yie nyei mienh baamz zuiz. Yie yaac maiv zoux haaix nyungc, mv baac yie zoux nyei. Ih zanc yie mbenc norm guoqv, Ken^ndie fai Mbaa^mbi^lon Mienh. Yie hnangv haaix nor bun Atc^si^lie Mienh mborqv baqv bung nyei guoqv, yie yaac oix bun Mbaa^mbi^lon tengx yie zoux gong. Atc^si^lie benx yie qiex jiez nyei biaav-mbiaac. Mbaa^mbi^lon zoux ziangx nyei gong, yie yaac oix siemv ninh mbuo. Oix ei jienv baengh fim nyei leiz siemv ninh mbuo. Jiex daaih da'2 zaang gorngv taux biaa kang zuqc kouv aqv. Laaix naaic norm guoqv zuiz hlo haic, ninh mbuo cingx zuqc mietc. Naaic bun cing Tin-Hungh dingc Mbaa^mbi^lon nyei zuiz. Tin-Hungh oix zoux ninh nyei gong se mietc Mbaa^mbi^lon. Mbuo horpc zuqc hiuv se Haa^mbaa^gukc goiv yienc mi'aqv. Ninh gorngv, Yie duqv haiz meih nyei waac, yie ziouc gamh nziex. Ninh gamh nziex haaix nyungc fai? Haa^mbaa^gukc gorngv, Yie duqv haiz meih nyei waac, yie ziouc gamh nziex. Mienh muoz-doic, Haa^mbaa^gukc gamh nziex haaix nyungc? Ninh hnamv jienv gorngv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc. Mv baac ih zanc ninh gamh nziex Tin-Hungh oix zoux ba'laqc hniev haic. Jiex daaih ninh hnamv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh dau gorngv ninh zoux nyei. Liuz ih zanc ninh yaac haiz Tin-Hungh nyei waac, ziouc bun ninh gamh nziex. Gamh nziex Tin-Hungh oix zoux ba'laqc hniev jiex ndaangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mbuo baamh mienh. Bun mbuo zaah mangc Haa^mbaa^gukc gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv, O Ziouv aac, yie haiz meih zoux nyei gong ziouc gamh nziex haic. Yie haiz meih zoux nyei gong ziouc gamh nziex haic. Tov yiem yie mbuo nyei lungh ndiev aengx zoux hnangv zinh ndaangc zoux nyei. Yiem yie mbuo nyei lungh ndiev tov biux mengh cuotv daaih bun mienh hiuv. Meih qiex jiez nyei ziangh hoc tov jangx jienv korv-lienh yie mbuo. Meih qiex jiez nyei ziangh hoc tov jangx jienv korv-lienh yie mbuo. Jiex daaih ninh gorngv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc, weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc? Ih zanc ninh hiuv gorngv Tin-Hungh oix dingc zuiz, oix zoux nyei, Tin-Hungh oix longc Mbaa^mbi^lon mietc Yu^ndaa, dingc fai mborqv njaaux Yu^ndaa dongh hnyouv ngaengc nyei mienh. Liuz ninh zuqc gamh nziex, ninh gorngv, O, tov Ziouv jangx taux, jangx jienv korv-lienh yie mbuo. Ninh gorngv, O Ziouv aah! Yie hnamv daaih meih maiv zoux haaix nyungc. Mv baac ih zanc yie buatc meih dingc mienh nyei zuiz. Weic naaiv yie tov meih hnamv taux meih korv-lienh Ken^ndie Mienh yaac korv-lienh meih nyei baeqc fingx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se hnangv mbuo nyei maengc. Maaih ziex nzunc mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, weic Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc, weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv naaiv maiv dau mbuo daux gaux nyei waac? Ziouv gorngv Ziouv zoux nyei. Zinh ndaangc Haa^mbaa^gukc heuc douc yiem lungh ndortv njiec daaih maiv daan buov ninh mbuo nyei guoqv, laaix ninh mbuo guangc Tin-Hungh, yaac buov Ken^ndie Mienh. Mv baac ih zanc ninh gorngv, Tov, O Ziouv aah! Tov jangx jienv korv-lienh yie mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mienh yaac ceix en bun mienh. Ninh maiv buangv hnyouv bun haaix dauh oix zuqc mietc. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh korv-lienh meih, korv-lienh yie. Tin-Hungh ceix en bun meih, ceix en bun yie. Ninh maiv buangv hnyouv bun mbuo haaix dauh zuqc mietc. Ninh maiv oix bun dauh dauh mienh muoz ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh zuqc mietc. Tin-Hungh maiv oix mietc meih, maiv oix mietc yie. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo duqv muangx Ziouv nyei zien leiz, se weic oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv Tin-Hungh oix mietc meih, oix mietc yie nor, Tin-Hungh maiv bun meih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, maiv bun meih maaih qangx duqv goiv hnyouv, weic zuqc mbuo se zuiz-mienh qiemx zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Mv baac dongh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, fai dongh mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei hnamv, duqv muangx haiz Ziouv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih, fai duqv haiz Ging-Sou nyei zien leiz, naaic se Tin-Hungh nyei hnamv bun taux meih, bun taux yie, weic bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic maiv zuqc mietc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, mv baac mbuo hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx Tin-Hungh, maiv zipv ninh, maiv kaux ninh, hnangv naaic, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorngx. Mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorngx mbuo dingc hnyouv nyei. Naaic se Tin-Hungh baengh fim nyei dingc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo haiz mi'aqv, weic zuqc mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh njoux mbuo cuotv liuz Yesu, mv baac mbuo corc hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx Tin-Hungh nor, hnangv naaic taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, meih maiv haih guaax, meih maiv haih gorngv, Yie maiv hiuv duqv, maiv haiz jiex. Tin-Hungh maiv baengh fim, mbuo maiv haih maaic, maiv haih guaax Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo buatc hnangv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc, hnangv Haa^mbaa^gukc yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev nyei fai? Mv baac se gorngv meih caux yie haih faaux mingh Haa^mbaa^gukc wuov norm laauh, haih hiuv gorngv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Da'faanh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh, yaac buatc ninh zoux nyei sic, yie hnamv daaih mbuo yaac oix hnangv Haa^mbaa^gukc nor mbuoqc horngh haic. Yie sienx dingc mbuo yaac oix tov Tin-Hungh korv-lienh. Camv dauh Giduc mienh mangc mbuo nyei guoqv ziouc namx hnyouv maiv zoux haaix nyungc. Mbuo yaac zanc-zanc haiz hnangv naaic zeiz nyei fai? Mv baac Tin-Hungh zoux ninh siemv zuiz nyei gong, yaac oix zuqc maaih mienh jouh ninh gorngv, Tin-Hungh aah! Meih qiex jiez nyei ziangh hoc tov jangx jienv korv-lienh yie mbuo. Ih zanc mbuo buangh nyei sic, mbuo qiemx zuqc ninh korv-lienh. Mbuo gorngv taux ninh ceix fuqv bun mbuo hnangv mbiungc nor, mv baac ih zanc mbuo qiemx zuqc nyei se nernh haic nyei Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Haa^mbaa^gukc goiv hnyouv hnamv nyei jauv camv haic. Daauh dangh ninh gorngv Ziouv maiv zoux haaix nyungc. Weic haaix diuc Ziouv maiv zoux? Ninh mbuo baamz zuiz weic haaix diuc Ziouv bun ninh mbuo biaux ndutv? Ih zanc Tin-Hungh bun Haa^mbaa^gukc buatc ninh zoux nyei nyungc baav. Haa^mbaa^gukc yaac tov Tin-Hungh korv-lienh. Se gorngv mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh zoux ndongc haaix camv weic siemv zuiz, yie hnamv daaih mbuo oix huin daaih kaux ninh, bangc ninh, kaux ninh duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bun mbuo huin nzuonx daaih mangc Haa^mbaa^gukc mbuoqc horngh haic nyei daux gaux waac. Zien nor, naaic se mangc taux I^saa^laa^en jiex daaih nyei jauv-louc. Zinh ndaangc Ziouv zoux naaiv deix sic, hoz nqaang yaac oix zoux. Meih gunv jienv singx dinc, Tin-Hungh oix zoux hlo hnoi ninh zoux nyei sic. Hnangv Baulo fiev taux naaiv diuh jauv, ninh fiev gorngv yiem Fi^lipv^poi da'yietv zaang da'luoqc yiemc, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Naaiv se Baulo fiev yiem Fi^lipv^poi. Ninh fiev naaiv buonv sou bun taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang, gorngv ninh maaih lamh hnamv taux sienx Yesu nyei mienh yiem Fi^lipv^poi jiu-baang gorngv Ziouv jiez gorn zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ih zanc oix zoux ziangx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien haic bun taux mbuo mouz laanh mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh duqv zoux gong yiem meih nyei hnyouv, yiem yie nyei hnyouv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong zeiz nyei fai? Ninh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong fai? Mienh muoz-doic aac, meih haih sienx dingc ninh oix zoux jienv mingh taux Giduc aengx daaih nyei fai? Taux ninh dorh meih leih nqoi baamh gen, meih yaac oix benx hnangv ninh. Naaiv se mbuo bungx hnyouv nyei jauv, yaac se dongh benx Haa^mbaa^gukc yiem naaiv ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh za'gengh bungx hnyouv Ziouv mi'aqv. Ninh za'gengh bungx hnyouv yaac hiuv duqv Ziouv nyei za'eix liuz aqv. Ninh a'hneiv baaux nzung ceng Ziouv. Ninh hiuv duqv gorngv Ziouv jiez gorn zoux gong yiem mienh nyei maengc oix zoux jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv ninh cingx daaih laengz zingh baaux nzung ceng Ziouv, tiuv ninh waac-naaic nyei jauv benx ceng Ziouv nyei nzung. Laengz zingh Ziouv. Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix? Yie sienx gorngv maaih buo dauh mienh maaih buonc taux naaiv douc waac. Mv baac yiem naaiv maiv gorngv taux ninh mbuo nyei mbuox. Naaiv maiv guen taux haaix dauh nyei singx nzung, mv baac Tin-Hungh bun baamh mienh fiev naaiv deix ceng ninh nyei waac, cingx daaih maiv duqv gorngv taux haaix dauh nyei mbuox. Mv baac camv dauh domh fin-saeng buatc maaih i dauh hnangv. Yie ganh sienx gorngv maaih Apc^laa^ham yiem da'faam mingh taux da'luoqc yiemc, maaih Mose yiem da'cietv mingh taux da'ziepc yiemc, yaac caux Yo^su^waa 11 yiemc mingh taux 15 yiemc. Mv baac camv dauh haiz da'faam mingh taux da'ziepc yiemc kungx gorngv taux Mose hnangv. Weic naaiv bun mbuo mangc Haa^mbaa^gukc da'faam zaang, yiem da'faam yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh yiem Temaan daaih, cing-nzengc wuov dauh yiem Mbaa^saan Mbong daaih. Ninh nyei njang-laangc nziex buangv lungh ndiev, ceng ninh nyei qiex buangv nzengc lungh ndiev. Temaan yiem E^ndom, Baalaan yiem Sinaai Deic-Bung-Huaang. Camv dauh mienh hnamv daaih naaiv gorngv taux I^saa^laa^en leih nqoi I^yipv. Mv baac meih zungv oix hnamv mingh taux zinh ndaangc Apc^laa^ham bieqc mingh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc. Yiem naaiv mbuo maaih Tin-Hungh mbuoqc horngh haic yaac maaih njang-laangc jiex nyei fangx. Ninh nyei njang-laangc nziex buangv lungh, ceng ninh nyei qiex buangv nzengc lungh ndiev. Ih zanc corc maiv buatc naaiv nyungc fai naaiv deix sic. Apc^laa^ham ganh yiem hnyouv ceng Ziouv. Weic I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo cuotv I^yipv da'yietv nzunc, yaac yiem hnyouv ceng Ziouv. Ziux wuov nor, ninh mbuo corc maaih zengc njiec aengx zuqc yangh nyei jauv. Mv baac ninh mbuo yaac goiv benx ga'naaiv ngopv nzauh nyiemv nyei mienh. Ninh nyei njang-laangc nziex buangv lungh. Mbuo horpc zuqc a'hneiv mbuo nyei Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh za'gengh hlo nernh haic yaac zien longx jiex. Yiem da'feix yiemc, Haa^mbaa^gukc da'faam zaang da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh nyei njang-laangc hnangv mba'hnoi, ninh nyei buoz aengx cuotv njang njapc-njapc nyei. Yiem naaic ninh bingx ninh nyei qaqv. Ninh nyei njang hnangv mba'hnoi. Ninh nyei buoz aengx cuotv njang njapc-njapc nyei. Mba'hnoi aengx cuotv njang njapc-njapc nyei. Naaiv se Ziouv daaih nyei fangx. Yiem Yesu daaih zipv ninh nyei jiu-baang leih nqoi baamh gen wuov zanc, oix maaih njang-laangc dongh ninh yiem Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix wuov zanc maiv maaih. Ninh daaih liepc ninh nyei ziouc-zingh yaac fih hnangv nyei. Yiem naaic ninh bingx ninh nyei qaqv, aengx gorngv duqv nyungc se Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv nzengc ninh. Mbuo zungv mangc maiv duqv ninh. Tin-Hungh ganh nyei njang-laangc bingx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh za'gengh hlo haic. Naaiv se dongh sienx nyei mienh oix zuqc hiuv duqv yaac gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, wuon-baengc mingh ndaangc ninh, zeqc naanc yaac gan jienv ninh nqa'haav nqaang daaih. Naaiv yaac bun mbuo jangx taux Mose yiem I^yipv nyei ziangh hoc maaih 10 nyungc zeqc naanc. Apc^laa^ham njiec mingh yiem I^yipv zuqc buangh domh huaang domh ngorc, yiem wuov yaac maaih domh wuon-baengc. Yiem da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh souv jienv ndorqc baamh gen, ninh mangc yaac nqamv maanc fingx mienh. Yietc liuz yiem nyei geh zorng huv muonc nzengc. Maanc guoqv nyei mbong-aiv yaac biopv njiec. Ninh nyei jauv hnangv loz-hnoi nyei nor. Ninh souv jienv ndorqc baamh gen. Tin-Hungh caux Apc^laa^ham gorngv, Yie oix zorqv naaiv deix deic-bung jiu bun meih. Ziouv ndorqc deic-bung bun ninh. Tin-Hungh gorngv ninh ndorqc baamh gen nyei maanc fingx mienh, ei ninh nyei za'eix ceix deic-bung bun Apc^laa^ham. Ninh mangc yaac nqamv maanc fingx mienh. Yietc liuz yiem nyei geh zorng huv muonc nzengc. Maanc guoqv nyei mbong-aiv yaac biopv njiec. Ninh nyei jauv hnangv loz-hnoi nyei nor. Mbuo maiv haih hnamv duqv zaaic Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv benx mbuoqc horngh haic nyei cong-mengh waac. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh goux yaac mangc lungh ndiev. Maiv gunv mbuo buatc hnangv jangx Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc. Naaiv se benx dongh Haa^mbaa^gukc ceng Ziouv, taaih Ziouv nyei nzung, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh zoux ninh nyei buonc, goux mangc lungh ndiev, yaac dingc baamh mienh nyei zuiz. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo haih ceng Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv yaac hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh hnamv mbuo Iu-Mienh oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz ninh yaac sienx kaux ninh. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh yaac sienx kaux ninh, ziouc duqv ziangh jienv. Taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, za'gengh maiv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv cingx daaih bun yie mbuo maaih qangx duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, maaih qangx bun yie mbuo duqv muangx naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, weic bun qangx yie mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Naaiv se Ziouv nyei hnamv, naaiv se Ziouv nyei en. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv haaix dauh dongh ih zanc maiv gaengh sienx meih nyei mienh muoz, benx Tin-Hungh nyei en dongh ninh mbuo duqv haiz naaiv deix kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo duqv haiz ih zanc, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo hiuv gorngv maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Tov meih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yaac bun ninh mbuo za'gengh laengz zipv Yesu, laengz sienx kaux meih, weic zuqc Ging-Sou gorngv, kaux meih nyei mienh ziouc duqv ziangh jienv. Haa^mbaa^gukc Sou njaaux bun yie mbuo hiuv gorngv, sienx Ziouv nyei mienh, kaux Ziouv nyei mienh duqv Tin-Hungh ziux goux. Orqv mienh ngaengc Ziouv nyei zien leiz, maiv gunv ih zanc buatc hnangv maiv gaengh zuqc dingc zuiz, mv baac setv mueiz dauh dauh zungv zuqc dingc zuiz. Hnangv Mbaa^mbi^lon Guoqv, Atc^si^lie Guoqv, Me^die Persie Guoqv biux mengh bun yie mbuo hiuv gorngv, setv mueiz orqv mienh ziouc zuqc dingc zuiz, maiv haih duqv ziangh jienv. Weic naaiv yie mbuo oix zuqc kaux meih, sienx meih hnangv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo dingh njiec laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun dauh dauh mienh muoz-doic oc. Dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Tov Ziouv ceix fuqv yaac caux dongh yiem oc. Baengh orn, Shalom. buangh mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv caux se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix, lomh nzoih mingh zunh Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv jaax dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunh kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz zuangx jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。